Lakhipur online na puthokchaba October gi tang mari leibak pokpa numit ki Khomjinba Pao tabirase. Ahanbada maruiba Pao. Jananeta Irabot kanakna loina hoba amadi CPI gi saknairaba luchingba Moirangthem ibohal leikidre. National Means Cum Merit Scholarship ki application pisin bagi aroiba matam October gi 15 phawba sangtokan khre. Sweden gi Bigyanik Sante Peboda lisingani ka kunithoi gi medicine da Nobel mana piragani amasung Gujarat na yumbu oiduna chathariba 53 suba National Games da Assam na 15 subada aduga Manipur na 3 subada leiri. Haujik mapung oiba pau tabirase. Manipur State Council Communist Party of India gi matam sangna Manipur State Secretary National Leader MLA Oiramba Amadi Jananeta Irabot kanakna loina hoba miyamna Close Associate of Jananeta haina mingaunaba Moirangthem Ibohal October gi tang ahum ningthau kaba numita masagi yum top khongnangkhong Imphal East District ta leikidre. Mahagna leikidabada party asina haunabi matungina khwaidagi chawba makhalgi kai khumnaba amadi awaba phongdokpagi thoromsing chathagani hairi. Comrade ahal asina leikidre haibat pautabada party asigi makok thongba luchingba amadi saknairaba mioi kayana leikidrabagi thawai yaudraba hakchangda leisu katuna poloibagi thoromda awaba phongdokpa amadi ikai khumnaba utkre. Panbayai Moirangthem Ibohal Krista Kumja lising magachama panhumbutreta Khundrakpam Kendradagi CPI gi mirep oina Manipur Assembly bikhalda mai pakhe. Krista Kumja lising ani ga kunithoi kunhumdoi gi National Means Cum Merit Scholarship Scheme gi application pisin bagi aroiba matam October gi tang 15 phawba sangtokan khre. National Means Cum Merit Scholarship Scheme gi makhada senthok hanthaba kanglup ki larik laisu phaba mahiroi singna class 8 tamba loiraga mahi tamba to khidanaba amadi secondary thak phawba mahi masing tamhananabagi lengakna scholarship sing piri. Chahi khudingi state lengaki government aided amasung local body sing school singda class 9 tamliba khangalaba mahiroi singda fresh scholarship sing piri amadi makhoina class 10 dagi class 12 phawba tamthabada makhatana renew tawduna lakli. Scholarship ki senpham asi chahida lupa lising 13 ni scheme sing asigi matangda scholarship scheme gi portal oiriba national scholarship portal le yaure. Scholarship asigi senpham asi khangalaba mahiroi sing adugi masa masa gi bank account ta direct benefit transfer DBT gi kuthang da thajin gadabani. Masi chamada chama central na sponsor toba scheme ni chahida senthok lupa lakh ahum makhai dagi hendaba imungi mahiroi singna scholarship asi phangba yai. Scholarship asigi khananabagi changyengda saru yananabagi damak mahiroi singna class 7 gi changyengda yamdrabada mark chada yangkhai manga phangba oigedabani hairi. Verification gi aroiba matam October gi tang 13 ni. Sweden gi Bigyanik Sante Peboda lising ani ka kunithoi gi medicine da Nobel Prize piragani haina lauthokre. Haujiki miyoi singna pari puri dagi thangtharakpa DNA loinaraki haibagi matangda singthaningai oina thijinbagi damak mangonda lemjaningai oiraba mana asi piragani haikre. Mana asi lakliba December thada lanthokani hairi. Panbajai Krista Kumja lising amaga chamapan marphunithoi da Sante Pebogi mapabung Sune Bergstrom su medicine da Nobel mana phangkhibani. Malem gi apunba maitei lining lupna sinlangduna joragul maru loisangda lubasina chahi khudingi leptana chathaduna lakpa ima apan thoibi iratpagi tarukni suba loisinbagi thoramga loinana lubasina kasar lamdamda saphonglakpagi chahi nipan mapung pharakpagi ningsing kumon thoram pangthokre. Ningsing kumon asigi manungchanna lubasibu lamtak lamjing biriba luching purel khwai miyamna khangnariba kuman chawba haiba mingasi numit asidagi hauduna Sayonba kuman koloinaragani haina lubasigi maikidagi phongdoragli.
Apunba naharol iratlup langkana silangduna beratha gi taruk ni panbadagi mangani chupna Hojai jila gi number ama Panchali Panthoibi lampakta ima Panthoibi lining kolda mamangai dagi mitei ipai pusingna irat thoni pangthoktuna laklaba ima Panthoibi gi irat thoromasida miyamna su saruk yabinaba apunba naharol iratlup langka gi general secretary Maibam Sunamoni mitei amadi President Salam Romon gi Jerol amada Fongdoragli Thorom gi lai ikobada Nongsaba Ben amadi Tampha Ben saruk yari loinana isei nongmai bu pamjaba kayana su makhal mathel isei jagoi gi thorom se pangthokli haina paw asina makhatari Gujarat na jumbu oiduna September gi tang 18 dagi chatharakliba 53 suba National Games ta Services Sports Control Board SSCB na takaman masingda khwaidagi makokta aduga Haryana na ani suba aduga Uttar Pradesh na ahum suba da leiri Assam na sanagi mari lupagi mari aduga senjengi amaga loinana punna takaman mapan phangduna 15 suba da aduga Manipur na sanagi 13 lupagi ahum senjengi nipan punna takaman 19 phangduna 8 suba da leiri Bharat ki tongan mafam singdagi sanaroi lising 8 romna masana 13 ta saruk yari sanabasi October gi tang 10 da loisingani Ngarang sanakiba Group A ki nupi ki football match amada Manipur na Goa bu Panjal Mari Suino da maithian ki half mamangda goal ama aduga ani suba half ta goal ahum san ki hayeng jumsa kaisa numita nungthil gi pung ahum makhaida Manipur gi nupi team ga Mizoram gi nupi ki team ga sanagani Aroibada maroiba pau amukhanna Jananeta Irabot kanakna loina hoba amadi CPI gi saknai rabalu chingba Moirang them ibohal leikidre National Means Cum Merit Scholarship ki application pisin bagi aroiba matam October gi 15 phawba sangtokan khre Sweden gi bigyanik Sante Peboda lisingani ka kunithoi gi medicine da Nobel mana piragani amasung Gujarat na yumbu oiduna chathariba 53 suba National Games da Assam na 15 subada aduga Manipur na 8 subada leiri Lakhipuronline YouTube channel gi Khomjinba Pao sandok jaba ngasigi oinadi matang asida loijare